kapsat iti biyag tatta sa kunati rati kapsat aji natay ket nagubing palang kapsat ket no kapsat si tayo ket natay tay kapsat nga awan aji pasauwi ti Dios nga nang naipon tayo no ante kapsat nga naisagana aji kararwa tayo ket iti kapsat nga mapantay kapsat ijay agnanayon kapsat nga to ket pagyamante kapsat iti Dios ta papay na palang dagiti nga pagkakataon kapsat tapnong kasta dagiti ano di kinunag kapsat nga kinatao tayo ket iti kapsat nga may sagsagana tayo da dito kapsat iti way kapsat iti Dios tapnong kasta aji kinunag nga kinatao tayo ket may sagana tayo ket pagyamante kapsat iti Dios siguro kapsat iyabante iti kapsat tayo nga mangiopen iti kararag ni brother Ben. Mater tayo kakapsit marami tayo. Indaklan kan man nagparabor a Dios niya man nakabalik amin. Madaydaw ko mga putinagan mo siya kanakan. Munaman pa ako ti am amin. Dadaat niya pa ako no. Anya hami anya man ang pudag iti basbasol kan bababa nga hami nakay karyanta sangwanam apo ket dadaat mi darasan na kami ti puso kat panunutan mi tapno. May kari kami nga apo nga gumunod dagiti nga sasaong nga mapanmuan apo nga ipay kanyami kumanaman pa apo pagyaman na kata si kami na apo tinang iturong dagiti saksa kami tatanga kanito ti kasi nga pag-uumungan kastamat Lord Espiritu Santom kumapo ti baon mo tapno maki agyan kanyami apo tapno maawatan mi dagiti sasaom hanla ko mamangawatan apo no dikit ti may pabiyag mi payapo. Ket Lord bendisyon ang madagiti sasaw nga maon milak amon tatakas taraon ti kararwa mi Lord. Tapno Lord addaman ti nananay nga pamigsa no pati kararwa mi apo. Ken Lord iyaat mi dagiti nga ati nga aramid mi ket nagudod mi ti baligin simula rugi ken hanggang lipas apo. Dati daot mi nagan niya po Amen. Ulit nga ron kahabsat na dayaw iti Diyos iti dahi ngarapi nga po man yung kahapsat kadagiti ka na imbag nga rarami rin yung Diyos iti biyag tayo loragyaman kami kan ka tiglaplapusanan o Diyos nga kinaimbag mo kada kami tilikudan o apo nga minsan at minsan o apo dagiti pagkurangan mingam apo gyaman kami iti dahi ngarapi tamarik namin unay o apo dagiti nalaos no panagayat mo kada kami Dadyo gundaway nga ipapaay mo kada kami tapos may sagsagana mi pay o Diyos dagiti nga kararuan. At Lord rumbeng ka nga rod nga padayawan mi iti daytoy nga rabi. Tas sika iti Diyos nga nakaimbag iti inoras-oras iti naldaw-aldaw ka dagiti biyag mi. Ipapaay mo apo dagiti nga balik nga stamaten dadyo ayar anang nangruna o apo kada kami. Kapsat kantahan tayo. Kay buti-buti mo Panginoon sa lahat ng oras. Sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong awa ay magpawalang hanggan. Ay buti-buti mo, Ay buti-buti mo, Panginoon. sa lahat ng oras, Sa lahat ng oras at sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal. yes Lord, ang pamahal. Ang iyong kawa ay magpawalang hanggan. O pinupuri, Pinupuri, sinasamba kita. Diyos, Dakilang Diyos at Panginoon. tunay nga, Tunay nga ika'y walang katulad. Tunay nga ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. minsan pa pinupuri, Pinupuri, sinasamba kita. dakilang Diyos, Dakilang Diyos at Panginoon. tunay nga, Tunay nga ika'y walang
walang katulad. Tunay na ika'y hindi nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa amin ay nagmamahal. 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 Palakpakan tayo ang tahanan ng Diyos. Lord, yan ang kami ng Diyos. So, apo mga bubos, na managayat na kada kami o apo. But Lord, isumlimi nga rudan. Ipamatayo kin gloria kin katasi kay iti Diyos. Pangiyawatan mi o amin o Diyos. Dagiti dawat mi tinagan ni Jesus. Amen. Tingaro din kabsat iti panagadal tayo iti sawi iti ako. Iti hintay nga adalin kata kakabsat gusto day to'y kunana iti Matthew chapter 6 verse 33. Amo kakabsat nga paborito tayo ating nga Kristiyano nga bersikulo. Kunana kakabsat iti verse 33. Ngayon biruken nyo nga umuna iti pagarian iti Diyos ken iti kinalinteg na. Ket isu amin dagitoy abanbanag, mainayon danto kada kayo. Daytoy kakabsat iti hintay nga adalin. Anya nga ta daytoy pagarian iti Dios nga kayat na nga unaen wenno biruken tayo. Nga kas kakabsat an anak na. Kakabsat nang ngagantay tatay bayat iti hintay nga panagtutungtong. Kas jay iti karasi iti biag. Kas di kakabsat iti kaalisto iti biag, awan iti mangipagpagarop. Ta uri mismo siguro di makinbagi. Uray pa'y ibaga tayo nga nagpakpakada. Uray pa'y ibaga tayo nga marikriknanan. Ngamhan na nga amo kakabsat, nga kadiji nga momento, kadiji nga paraan. Kenuwagas iji nga maala iti biag na. Amen. Iso nga kakabsat gayam, nakapatpatag, nga DJ ko na iti apo. Ta DJ lang mo't iti kapatgan kanya na. DJ kakabsat, maamuan tayo, maawatan tayo. Ken magunod ti kakabsat, DJ pakpak ipalpalik. Kalkalikaguman iti Diyos kakabsat, iti tunggal may sa kanya tayo. Isugayam data kakabsat kunana. DJ panang sapul, panang birok. Iti sabali nga sarita kakabsat, DJ panang ipatag tayo kuma. DJ kunana to'y pagarian iti Diyos. Kakabsat na ibaga tayo, DJ, pagarian iti Diyos. DJ kalkalikaguman ti tunggal may sa kanya tayo Amen? DJ kakabsat, gutugutan tayo nga gunudin. No kasano kakabsat, DJ, pakastirit tayo iti pagarian na. Ta DJ lang mo't kakabsat iti gapuna, no apay nga agad adal ti sasaw iti apo. No apay kakabsat nga may dandanon kanya tayo, no apay nga ore kasano kakabsat iti karikot na kuma iti kasasaad ti tata, agar aramid tayo iti paraan. Ta DJ ti kayat iti apo kakabsat, nga magunod tayo, mabirukan tayo, maaramid tayo di paraan wagas. Nga di kakabsat may kari tayo kumakanya na. Taday talang mo't kakabsat, sigma may isa nga kararwatay ti kapatgan iti apo. Kunate nga ruden, hanmot nga di banag, wano mismo dito, nakinruar nga kinatao tayo, iti makagapo no apay nga inted na iti sauna. Inted na kakabsat iti bilbilin na kang runaan na no apay nga nagsakripisyo ni Apo tayo nga Jesus. Day tala kakabsat may sa nga kararwa tayo. Iso nga kayat namot kakabsat tapno masyerto tayo. Day nga rudmot kayat na nga wagas. Day paraan nga isurusuro na. Day mot iti kunanat to'y biruken tayo. Tapnon haan nga agpatinggalang kakabsat nga tarigagay. Arapaap tayo day tapagarian iti langit. Ngayon sagana iti Apo. No diket di syerto kakabsat nga magunudan tayo. Tatta kakabsat, anya di wagas, anya di kadi pagarian iti apo. Kuna nakakabsat, Roma chapter 14, verse 17. Dito'y kakabsat gayam. Di pagarian iti apo nga ipagpabirok na kanya tayo. Di kayat na nga isu iti ipatag tayo kuma. Di iti biruken tayo kunana dito'y. Di kalikaguman tayo nga magunod kuma iti biag tayo. Kunana dito'y kakabsat. Tati pagarian iti Diyos, saan nga isu iti panangan, ken panaginom, nudiket, kinalinteg, ken talna, ken ragu, iti Espiritu Santo. Iti ababa kakabsat nga kasao, wano panaritaen,
iti gayam kakabsat pananggunod iti pagarian iti langit. Haan kakabsat nga yan ti paraan para iti pang physical ken pang material nga biyag. No diket di kunana ti kakabsat iti panggunod iti pagarian iti langit kunana tadaytoy iti pagarian iti Dios kunana iti kinalinteg iti talna ken rag-u iti Espiritu Santo. Kaya't nangasawan kakabsat yan ti para yan ti kararwa. Na espirituan kakabsat iti pagarian iti langit. Amo tayo met. Haan kakabsat nga nay ranta, haan nga nay sagana iti langit para lang iti physical. No diket di amo tay kakabsat haan nga makasterik ijay kunana iti lasagken dara. Isong arod kakabsat nga iti panggunod iti pagarian iti langit na espirituan haan nga pang physical, haan nga pang lasag. Isong arod nga kunana toy haan nga panangan ken panaginom. Anya kadiji taraon kakabsat ken inuman hang kadi nga pang physical dayjay. Haan nga diji nga wagas gayam kakabsat. No diket di kunana na espirituan nga banag. Iti panggunod ti pagarian iti langit kakabsat. Diji kunana toy panagbiag iti kinalinteg, panagbiag iti talna, ken panagbiag kakabsat iti rag-u iti espiritu nga ti ababa nga panarita kakabsat yan ti kararwa iti gutgutuguton iti apo. Tadayta iti sumrek, tadayta iti mataginayon, dayta kakabsat iti agtungpal. Isu iti dumatag kakabsat iti sangwanan iti apo. Isu nga dayta iti kayat na nga iyo na tayo. Isu iti kayat na nga ipangpangro na tayo. Isu iti kayat na kakabsat nga isagana tayo. Apay kakabsat nga dayta iti panggup iti Dios. Apay nga kunana iti pangbirok gayam, iti panggunod gayam ti pagarian iti langit. Haan nga dagiti banag ditoy lubong. Haan kakabsat nga pang physical ken pang material. No diket di kunana toy, di panangiyala, pangiyalika tayo, panangiyuna tayo, samo tay kakabsat iti kararwa tayo. Apay kakabsat. Kunana kakabsat iti maysa nga kang runaan nga makagapo. Di binasa tay tatay Matthew chapter 6 verse 33. No inyo natay kakabsat iti pagarian iti langit ken iti kinalinteg na kunana jay inayon ko dagiti isu amin nga banbanag kunana kakabsat. At dagayam dakdakkel nga isu papak iti Dios kanya ti kakabsat. Isu ngano apay nga DJ ti ipaypay yunana kanya tayo. Isu ngano apay kakabsat nga DJ iti kayat iti apo nga sangwen tayo. Isu ngano apay kakabsat nga daytoy kuma ipangpangro na tayo DJ kapatgan nga isu iti dumatag iti apo apay kakabsat. Lucas chapter 14 verse 17 kakabsat sakbay pay nga nagawis iti apo kunana jay insagana na amin. Kaya't nangasawen kakabsat amin nga kasapulan kunana kasapulan lang kakabsat haan nga DJ kayat tayo. Kasi agduma DJ gusto sa kailangan lang. Amen. Ngamin minsan kakabsat no apay nga kasla malinsa iti apo apay ibagana amin nga kasapulan ket inayon na isabat na ngem apay agkurkurang ngamin kakabsat iti tao haan nga diyan ti kailangan ti kayat na adda sabali nga kaya gusto na. Amen. Ket kunana iti inayon iti apo di lang kailangan. Di sumapat. Di ayon kakabsat tapno makapagtuloy ka lang nga agbiag iti isungarod nga inaldaw-aldaw ti supply na. Ngam DJ gamin kakabsat iti mali kurang iti tao. DJ kayat na iti kayat na nga gunudon hanga DJ umdas lang ko mga kasapulan. Ken DJ bagbagan ti kakabsat nga inayon iti apo. Daytoy DJ haan nga maited dagiti gunudon tay ditoy lubong. DJ baganat toy nga inayon iti apo. At dati mas dakdakkel kakabsat ken nang runa nga insagana iti apo. Isong ano apay DJ ti papaunana kanya tayo. Kakabsat iti lubong hana may tidtital na. Numanpay, makaited mo't pansamantala lang. Amen? Ngan tipudpud no kakabsat nga kinatal na, hamo nga magatang di butika. Ure pa'y nutoy pang birbirukam. Kaninginaan man nga drugstore kakabsat, hamo nga mabirukan. Tako na iti Diyos ti tal na, ti umadda kanya tayo, nubirukan tayo ti pagayatan na. Kakabsat DJ iti Diyos nga ibagana nga kailangan tayo. Anya pay, kakabsat iti lubong nga paggargarawan tayo, han tayo nga safen, kunana nga rod mangmangagan tayo. Ti maud-uding al-aldaw nga napaggad ken dakes. Padagarod kakabsat, di kamo kadengdengeg ko lang nga balita. Nagmet pa lang pakpakada na, nagmet kakabsat,
iti ibag insagsagana na at mapan na lang ayaban diji kamag-anak nan sawon no basta gayum na diji insagsagana da kakabsat amuyo nagbalin nga sagana da nga lamay aji pananglamay da kanya na taapay kakabsat hana nga ammo nga diji gayam panag-drive na itilugan at da iti kasla diferensya dilugan hana na malmalayan tumapwak iti bangin. Tas di kakabsat no awan isong arod nga hantay nga safe, hantay nga ammo, anyapay kakabsat. At da di nakamamayat iti pagpatpataray na gayam ada nakaparpartak nga sumungad na dumpar isuna. Di ba kakabsat protection kadi magatang tayo kadi. Masukat mo kadi no at dati bodyguard mo, at dati CCTV haan kakabsat adda lang yan ti imay iti apo. Amen. Anyapay, diti kakabsat nakawarwarang nakagulgulo tapos diti kakabsat hantay nga amon kunana nga ro di radyo kakabsat iulit ni Mambata binigat kami nga dengdeng. Dapat kunana ibilang mo nga iti amin nga kasangsangom uray pay kabbalay mo career data taham mong ammo samlang ma-check no maswab test ka hangka di kakabsat. Iso nga dapat bagi na ikalakag na ko na anya kahit kung asawan kakabsat uray pay gayaman mismo si kaham nga ammo tabagim no career ka kakasangsangom ta mapangkalang takarubam hamo nga ammo iti Diyos lang kakabsat iti makaited ken ka no maproteksyonan ka wenno haan no ipalubos na nga agsakit ka wenno haan. Amen. Tahal lang met kakabsat nga data virus nga likliklikan tayo ta pwede mo't nga ure lang naguyok ka na minsan pwede ka matay. Iminom ka na hatsyokang ka mabalin ka matay. Ure pagtugtugaw ka no talaga alan na ka ni Apo. Anya kahit ko saon kakabsat DJ bagbaganat to nga no apay DJ ti iyaw awis iti Apo kanya tayo. Nga iso ko may iti patpateg tayo ta dalang mo't kanya nakakabsat data biyag tayo. Ket iti kapatgan no DJ ti sinango ti kakabsat DJ bagbaga tayon. Awan iti danag mo nga sumango ta apay. Maskit di agyaman ka, tas mapankan iti agnanayon nga panaginana. Mapankan iti agnanayon nga ragsak. Amen? Ngam DJ kakabsat, DJ ko na no, apay ko na ni Apo, day titi iyo nam, ta inayon ko. DJ nga maited ti kwarta, DJ nga maited kakabsat, iti armas, iti kapangyarihan, iti sirib, iti lubong. Kakabsat, DJ iti Apo, hanga magatang, iti anyaman nga banag. Hanga magunod, iti anyaman nga adda kanyatay dito ilubong. Kang runaan na kakabsat, nga iyaw awis iti Apo kanya tayo, dita panagina na iti kararwa tayo. Digital na kakabsat, pamakawan iti Apo, anyapay kakabsat, pan nakaisalakan iti kararwa tayo. Sa sino pa'y kadi kakabsat ti pakagunudan tayo dayta. Awan ti sabaling Diyos lang. Isungarod nga kunana, umay kayo, awisin nyo ida kunana, Lucas chapter 14, apay, insagana aminin kakabsat iti Apo. Awanin ti birukon tayo pa'y. Lakit di kakabsat ko na iyo na tayo. Dita kakabsat ti kang runaan no apay nga dayto iti kayat iti Apo nga unaon tayo. Di nga maited iti anyaman nga gungunuden iti tao dito'y lubong kakabsat inkari iti Dios daytan. Insagananan kakabsat kang runaan na mo kakabsat manipud pay imuli ni Apo tayo nga Jesus di ba kunana mapanak ijay ta isaganaan kayo iti pagnaan, nabayagan kakabsat nga naisagana ti pagarian iti langit. Datayo lang ngayon ti urayan iti Apo. Datayo lang ngayon kakabsat iti, kayat iti Apo kuma nga dumatag ijay. Minsan kakabsat sa bali ti sangsangon ti tao. Sa bali ti unaon iti tao. Sa bali ti ipatpatag iti tao. Iso nga kakabsat bayat iti gayam, nakaimbag talaga ni Apo. Muyo kakabsat, no apay nga i-extend na iti biyag tayo. May salang gayam ti panggap nakakabsat. Nung maamiris tayo lang kuma. Kaya't na lang nga may sagana tayo di jag na nayon nga pagtungpalan tayo. Tahan lang mamin ano kakabsat, pwede namot katulunan Hantay, awamot iti pigsa tayo, awamot ti kapangyarihan ti kakabsat. Nga paatid dugan tayo dita ni Solomon nga rod kuna na Matthew chapter 6 nga kasisiriban. Uray sangsang kasiko kuma nga inayon na dibiyag na, kababak nangan di nga nagbiag dito ilubong kakabsat ng handa nga nabalinan. Diyos lang. So nga kakabsat DJ gayam iti kinaimbag iti Apo no apay kunana unaem nga biruken ta apay DJ hamo mabirukan ti tao hamo nga masapulan ditoy lubong kakabsat Dios iti nangisagana dayta
Diyos iti mangyaw awat dayta, ngam apay minsan kakabsat tip-tip pa yun ti tao. Ial-alang lang ti tao. Dayta kakabsat ko na ni Apo. Una daytoy tadadtoy ko na ti birbiro ko. Amen? Di ko makakabsat ti maawatan tayo. Nyapay kakabsat ko na natoy iti maysa ken kapatgan kakabsat nga makagapu. Kunana iti Isaiah chapter 55 verse 5 aging gana iti verse 6. Kakabsat iti awis iti Apo hangag nanayon. Iti panangaw awis kakabsat iti Dios kanya tayo. Di bagbaga na nga umay kayo unaen nyo daytoy biruken nyo ti pagariak. Kakabsat hang all the time agaw awis ti Dios. Kunana Roma chapter 2 verse 4 ken verse 5. Kunana diti kakabsat. When no lalisem aya ti kinabaknang ti imbag na, iti anus na ken tinabayag a panagitured na, adi kaammo aya at ti kinaimbag iti Dios iturong na ka iti panagbabawi. Ngem kas iti mayan nurot iti kinatangken ken kinasukir mo ken ti pusong adi agbabawi. Urnungem ti pungtot amay paayken ka, iti aldaw ti pungtot, ken ti panakay parangarang tinalinteg, a panangukom iti Diyos. Kakabsat dayto iti nakaamamak. DJ kasla DJ kakabsat, dumteng iti ipapatay, awan iti makakaammo. Ket kakabsat, hanga DJ iti sinango tayo, hanga DJ iti inyo na tayo kakabsat, anya ti idatag tayo iti sangwanan iti Apo. Amen? Dita DJ kunana, kasla kakabsat, di istorya ni Noe, amutay mo't dita kakabsat. Nangted iti Apo iti pawayway nga pitungal daw, tapno kumasumrek da, di ba kakabsat? Idi habang nga agar-aramid da iti daong, ipakpakaam mo ni Noe, nga adda ti umay nga layos. Handa kakabsat nga yung kaskaso, bagadagar agmauyong ni Noe, kasano kumamakadandanon iti danom, itakatuktok iti bantay. Amen? Ngam idi ko na dapay pitungal daw, nga iti Apo, sumrek kayon, sakbay pa'y ngagpalayos, handalat tayong kaskaso. Idi dumteng kakabsat na siraan ti daong. Adatan naglukat iti langit, naglukat iti baba ko na nga naggapuan iti tudo, naggapuan ti danom. Nagtuktok da kakabsat, at dapay ka dinaluktan nga daong. Awanin kakabsat, DJ bagbaga na toy, nga no apay ko na ni Apo. Tahangakan ka na yun nakalukat kakabsat, among taymot dayta. Ti tiyempo tayon basitin kung kunatay nga rod Magna kayon itataad dapay lawag kung kunatay kakabsat. Amen. Nagrigat tayo nga rod karigatan tayo lang lumang tayo ti agadal ti sasaw ni Apo. Di chapel kakabsat. Uray ko kaya tayo kumamot nga agiin na lamano iti Domingo. Limlimitaran tayo pa yung taapay, di jay, baka aday ti may suplong, madaksan tayo pa, imbes nga, basit lang arto bundaway, ti makapagadalun, baka lalo masiraan tayo, amen? Kakabsat dita di jay bagbagana, anya pa'y, nakadado ti kaagaw ti kararwata yung kakabsat, iti panagdungag tayo ti sasaw ni Apo, minsan, hantayo nga kasdi kawayan, lalo pa yun kunana ti Biblia dumakos pa iti panawon tayo, humigpit pa iti panawon tayo. Ken kang ronaan nakakabsat, dagiti sasaw ni Apo ngayon tayo nga dungdungdun. Ano kahit ko saun? Manaynayunan, konkontamina kakabsat iti ebanghelyon, iti sao ni Apo. Haanin kakabsat, nagbasitan lang ngayon iti porsyento, iti kinapudno. Nga panangiwaragawag ta, dagiti oray dagiti mangmanggagan tayo, mabasbasa tayo, kadagiti gadgadget tayo, mabuya tayo ti TV. Diji kakabsat kinapudno nga sao ni Apo malublubganon. Mas maagawan, maapawan, masarsaran, manaynayunan kakabsat kadagiti kinaulbod. Dagiti sursuro kakabsat nga haan nga talagan nga pumaboryan ti kararwa. Kat dayta diji bagbagana kakabsat, Matthew chapter 24 amotay mot dayta. Anyapay kakabsat, dayti kastoy kakabsat nga kasasaad kunada nga rod hanlang sa kanong variant iti adda ti Pilipinason. Ket kakabsat DJ iti nakaamama. Tamabalin nga usaren dalang dayta nga sakit tapno anya kakabsat kontrolin da iti kastoy nga aramid tayo. Tang kadi kakabsat idi na minsan nga tawon ket totally pasarada. 2 bulan halos nga kakabsat awan pulos iti gimong tayo di chapel Amen. Ket kakabsat hantayo nga maliklikan nga dumteng tayo iti kasjay. Iso nga rod kakabsat kat tataad dapay paulit nga waya tayo. So dayta di po na ni Apo.
gundawayan tayo. Tahaan nga agnanayon kunana nga maawagan tayo ti Dios. Anya di kahit na saun kakabsat. At di waya tayo nga kastoy nga agadal ti saun ni Apo. Hangakan kanayon kakabsat nga kunana nga rudpay dumngeg iti Apo, silulukat iti grasya na tano nagpatingga kakabsat di gundaway nga iti Apo. Awanin, hantay pwede nga luktan, hang iti siraan iti Apo kunana nga rod. Iso nga tatatan na kalukat, dayta kakabsat di bagana. Nga sumrep tayo. Kunana nga rod iti Proverbs chapter 1, di iti likliklikan iti Apo kakabsat nga mangyari. Anya dayjay nga baka kakabsat intuno umawag tayo kanya na awanin iti sumumbat. Intuno kakabsat ayaban tayo suna. Awanin kakabsat iti maayaban tayo. Tattata ko na agtuktok may lukatan tayo pay. Umawag tayo adapay sumumbat kanya tayo. Dayta no apay kakabsat nga dayta ko na ni Apo iyo na tayo. Anya pay kakabsat iti makagapo. Kakabsat daytoy. Amok nga mo tayo daytoy kakabsat. Digiji ipatpatag tayo, digiji sangsangun tayo kakabsat nga no apay minsan. Daytoy iti makagapo iti tauhan na mga masango iti kararwana, han na may patag digi awis iti Apo. Kakabsat pansamantala lang met dagita. Hamot mataginayon dagita. Amo tayo dayta kakabsat, temporaryo lang. Uray pay mismo dayti biag tayo nga isu minsan. Dayti physical tayo nga isu minsan iti kadakkelan nga lapud apay kakabsat hantay nga mayo na iti Apo. Hantay nga may patag iti kararwa tayo. Kakabsat hanga mataginayon dayta. Ket dayta iti Apo isu nga no apay ko na ni Apo. No dayta tinang itutukam pankanayon tayo nga mangmangagan. Anya iti magungunam. Magunod mo amin dagita nga kalkali kagumam. Tartari gagayang ar-ara paapon. Iti daytoy nga lubong. Ngam isumo ti makagapo nga mapukaw mo dayta kararwang. Mamatagin ayon. Anya iti magungunam. Kakabsat dayta dayjay no apay ko na ni Apo. Daytoy ti sangmom taapay. Matagin ayon. Hamo nga ibati. Hamo nga panawan. Hanga mapukaw. Hanga agpatingga. No diket di sangsangputan tayo kakabsat. Sangsangwon tayo dayjay agnanayon nga. Supapak na. No daytoy iti ipangpangrong na tayo. Isang nga dayta kakabsat iti panggap iti Apo. Kakabsat temporaryo lang ti biag tayo dito'y lubong. Amo tayo dayta. Apagbiit lang ti gundaway nga iti Apo. Ket ti kayat na lang kumakakabsat. Deji ko mabiyag tayo dito'y lubong. Iti kasilpuna. Ragsak, kental na, gloria, iti sidong na. Haan kit di kakabsat. Nga, iti kasilpuna, wen agnanayon man, ngem tuok mo't kendusa. Gapo lang, iti panangyo na tayo, panangsango tayo. Dagiti banag dito'y lubong, ngahaan, yan ti kararwa tayo. Iso nga kakabsat, iti daytoy nga rabiin. Daytoy ko makakabsat, iti laglagipon tayo. Iti Apo, iti inaldaw-aldaw, kankanayon na tayo nga ikan, iti panagpili. Nga anya dayta kakabsat, kunana iti Lucas chapter 9. Iti mangyo na iti biag na kunana. Iti daytoy nga lubong mapukaw na. Ngem kunana jay iti makapukaw iti biag na. Gapu kanyak ken iti saok. Anya daydi kakabsat. Gapu diti panangyo na tayo, didi para yan ti kararwa tayo nga isu ti mataginayon. Magunod nanto, masarakan nanto kunana didi kakabsat. Anya daydi masarakan ti kakabsat. Didi pudpudno nga biag nga isu iti iyaw awis iti Apo. Isu nga kakabsat kuna iti Apo awagan nak ita tamasarakan nakpay kunana. Isaiah chapter 55 verse 6. Tangakan kanayon kakabsat nga iti grasya iti Apo nakalukat. Kakabsat na ibang nga rabi iti tunggal may sa kanya tayo dito iti sa iti Diyos tayo dito maning nga rabi. Duwati kakabsat nga maminsan tayo nagdimog tayo. Yato siguro kong brada na ay. Pray tayo kakabsat. Bendito nga Diyos mi Apo nga manakabalin. Sika lang Apo iti paggapuan dagiti isu amin Apo nga pigsami. Paggapuan Apo iti mangted iti kirib ta kinunag kang kinatao mi.
Saan lang apo kadagiti na espirituan nga banag no di ket di apo inayon mo kadagiti kasapulan mi met nga oras saan mi apo nga kidawen saan mi apo nga dawaten sika apo ti mangikited apo kadagitoy nga kasapulan mi wa apo kastamoten dagiti pannakalaing apo dagiti sagsagubanit kadagiti physical mi nga mabalin nga aramiden apo daytoy nga tiempo ken panawin wenno mabalin nga aramiden apo iti kabusor apo ammomi nga sika iti protection mi sika ti kalasag mi apo agyaman kami met manin apo iti inted mo kin impaay mo kanyami apo nga panagimdeng kadagiti manin sasaom ket apo nang ted manin kanyami apo iti baro apo nga pannakaawat baro nga pigsa baro apo nga pigsa ti akin uneg nga kinatao mi apo kadagiti nangegan mi nga iti kangrunaan apo iti individual nga mamatiken ka isu DJ kadi apo panangyon unami DJ ka papatgan ken ka importantyan iti biag iti maysa nga tao nga isu DJ apo karawa ken kastamoten apo nga agyaman kami met kadagiti manen apo inted mo kanyami nga mensahem apo nga saom apo numan pay apo kan kanayon mi nga mangeg daytoy apo nga saom nga addamanin apo panibago apo nga kay papanan apo daytoy nga saom itang rabii ket itinagdakkalan apo nga pagyamanan mi DJ kurang mi apo ket nanayunan manen DJ apo ka kinakapoy mi addamanin apo ng papigsa apo DJ met apo kinalapit mi addamanin ng patibker gapo kadagiti saom apo ket sapay kumaapo nga daytoy apo nga panagimdeng mi manin iti saom apo saan laeng kumaapo nga nagpatingga apo nga naragsak kami nga nangawat naragsak apo nga naawatan mi no di ket di apo kuma DJ apo mensahe na inton no dumteng apo kanyami apo sapay kuma DJ panangaramid mi apo panang tungpal mi apo nga sikanto kuma apo iti umuna apo nga biruken mi sikanto kuma apo iti umuna nga panghugutan mi pangguyudan mi dagiti pigsami kin kastamit apo nga idawdawat mi apo daytoy nga pagtaingan nga kankanayon mi apo nga dandanunen pangidandanunan apo kadagiti saom apo sapay kuma apo nga addanto kadimet kapaypayan na dagitoy nga saom nga saan la apo nga agpatingga apo nga maawatan mi no di ket di apo DJ kumamet apo panagdakkel apo digiti na espirituan mi apo tapno kasta apo ket mangted met apo kanyami DJ panangisagana mi ken panangi-prepare mi apo daytoy kararwa mi apo nga inded mo apo kanyami apo idawdawat kumat dagiti kakabsat mi apo nga saan nga nakaumay ditoy dagiti duduma apo nga kabsat mi saan kuman apo nga may baga itinaganda apo dawati kadiken ka apo DJ met protection kin aywan mo kanyada kin kastamet apo digiti panangipalagip mo kadagiti saom apo nga naamuanda agsipod apo iti panangimdeng da kin panangawat da apo kadagiti saom kin kastamet ken apo ni brother Steve apo nga awan ditoy addaman apo yen ti destino na yen ti ubrana apo DJ kadi protection ken salaknib mo apo kanyana sa laing kumaapo DJ physical apo nga panangaywan nga panangtartarabay mo no di ket di apo DJ kang runaan na di na espirituan apo ta DJ iti kaipatgan kaimportantian iti maysa nga tao DJ apo panangaywan mo apo iti kararuan ket sapay kumanga digay nga saom apo nga dimteng minsan apo kanyana sapay met apo ta daytoy kuma iti kanayon apo nga manglaglagip kin mangkulkulding apo di kin uneg nga kinatao na nga DJ kuma apo iti birbiroken apo DJ riknana ket sapay apo ta dumteng iti panawen nga lalo apo nga DJ iti ikutan nakin ipatigna di kasapulan apo iti kararuana ket no may panggep iti physical ammo mi nga sika nga Dios nga uray saan mi nga dawaten ipaay mo apo digay kasapulan mi kin kastamit apo nga dawdawat mi apo ni brother nga Mike ni brother Michael apo no anyaman apo DJ rikrik na itangagdama apo nga sagubanit apo iti bagina apo idawdawat mi apo itang momento nga sapay apo te idanon mo kanyana apo iti imam ket sagidem apo nga ipaay mo kanyana apo DJ
kang runaan na di pan nakaawat nga di jay apo ket may palubos tapno kasta apo ket makita na apo nga awan iti sabali nga kamang pagdawatan no saan nga sika kin kasta mo apo itinagan ni Jesus dawaten mi apo nga sagidem apo isuna tapno kasta apo ket makarikna apo iti bangar kin kasta met apo nga iti idawdawat mi DJ kumamot apo na espirituan nga kasapulan iti kararwana sapay apo DJ ti ited kin ipaem mo kanya na apo kang runaan na deto nga aldaw nga isu deto nga aldaw apo tinituding nga panagtitipon mi panangpakan mi apo deto kararwa apo dawati kadiken ka apo nga palagi pa maapo isuna kin kasta mo tinapo deto nga panagadal mi dawdawatin mi ken ka apo nga sika iti lalupay apo nga agwaramid apo iti paraan mangisagana iti paraan tapno lalupay apo nga masuposupan mi dagiti rinugyan mi panagdingag iti saom kinsa lang nga data apo masuposupan tapno pumigsapay apo di akin uneg nga kinatao mi tapno kasta apo iti kasto nga plastar nga pandangan iti kararwa Lord ket lumaban kami tapno may tuloy mi apo di rinugyan mi apo nga panangsurot ken ka apo alawan apo ti panagsisina mi gabayam iti tunggal may sa kanyami kastamat apo daytoy nga pagtaengan nga kankanayon mi apo nga pangaramatan nga pagtitipunan iti saom apo ibatim kadi apo daytoy iti apo kinaurnos kastamat iti kinatalna kin iti presensyam apo ti pagturayam kadatoy nga pagtaengan ni Jen apo kin kastamet apo ni NN apo nga agnaed apo kadatoy nga pagtaengan ket Angeles mo kadi apo iti mangalad mangsalwad apo kadatoy nga pagtaengan king kastamot ti panagawid mi gabayan na kami ket salwadan na kami iti nagan ni Jesus daytoy ti dawat mi amen.